quai Bellemare, on trouve une côte sauvage avec des bancs de rochers dressés au pied des falaises. La mer n'y est pas souvent bonne par là. Et dans un pareil pays du diable, on y comptait hier encore de curieuses histoires. C'était là, jadis, le domaine de Potre, le pilleur d'épaves. Une pièce d'homme, je vous le dis, puissant et rugueux comme un chêne, et plus près de la bête que du chrétien. Nuit et jour, avec son croc, il errait de rocher en rocher. Une nuit, dans le bruit des vagues, il entend comme une plainte. C'était une sirène. Une morvrec, comme on dit chez nous. Une créature de la mer, moitié femme et moitié poisson. Tout cela, bien sûr, ne pouvait durer. La morvrec aimait bien trop la mer pour dormir dans une cabane en bois. Quant à Potre, s'il plongeait et nageait presque aussi bien qu'elle, il ne pouvait pas rester longtemps sous l'eau. À chaque plongeon, la fille des eaux restait plus longtemps là où Potre ne pouvait la suivre. Mais elle revenait toujours, car elle tenait beaucoup à lui, et ne voulait pas lui faire de peine. Alors, par une nuit sans lune, pendant qu'elle dormait, il réunit tout ce qu'il avait de précieux. Oh, c'était pas grand-chose. Et sans la réveiller, il se mit en chemin.
Qui tu es, toi? Lui demanda la vieille. Je suis Potre, le pilleur d'épaves. J'aime une morvrec et je la veux pour femme. Qu'est-ce qu'il raconte? Il dit qu'il est Potre, le pilleur d'épaves. Il aime une morvrec et veut en faire sa femme. Et tes jambes t'embarrassent, hein, mon gars? Ah là là, l'amour, toujours l'amour. Enfin. Et elle se mit en cuisine. Algue folle, algue morte, bain de varech, bain d'écume, marée basse, marée haute, marée montante, marée morconne. Ah, voilà. Nuit d'équinoxe. Gouelette et Vésaliez au roi d'Ourdouarel, au Couézan et Carantes, Gandor, roi d'Ourdius Armor. Il arrive souvent qu'un homme ou une femme de la terre tombe amoureux d'une créature de la mer. Les dieux y sont parfois sensibles. Alors une fois l'an, quand la grande marée d'équinoxe trouble l'eau profonde, il lui faudra crier à la nouvelle lune, tout en haut d'un rocher battu par les flots, les mots que voici. Avel dirol, mort au lama, quesit varnon dam daskema. Mais, attention, il faut que le vœu soit prononcé la nuit d'équinoxe. Dépêche-toi, et rappelle-toi les paroles du livre. Avel dirol, mort au lama, quesit varnon, dam daskema. Plus rapide que le dauphin, Potre refit en quelques heures ce qui lui avait demandé 3 longs jours de marche. Quand il atteignit la grève, le soleil léchait de rose la mer et les rochers. Oh,
À son grand cri d'homme heureux, une jeune femme s'éveilla et marcha vers lui en titubant, malaisée sur ses jambes. C'était la Morvrek. Elle aussi, cette nuit-là, avait invoqué les dieux de la mer, et son vœu avait été exaucé. Voilà ce qu'on racontait entre Brugg et Brennmar, ou dans d'autres lieux des Roches Noires. Certains vous conteront que les dieux de la mer, émus par tant d'amour, autorisèrent la fille des eaux à faire un autre vœu, et qu'ils disparurent tous deux vers le large. Toujours est-il que, depuis cette nuit-là, nul ne les revit jamais.